Tere õhtust, head vaatajad! Järjekordne rahvaadvokaadi saade läheb eetrisse ja nii täna kui ka järgmise nädala kabineti saade ja ülejärgmise nädala rahvaadvokaadi saates me räägime kohalike omavalitsuste valimistest. Ajakirjanduses on väga palju juttu olnud kandidaatidest, erakondadest, kui tublisti nad on kampaaniat teinud, aga oluliselt vähem on olnud ikkagi juttu sellest, missuguseid muudatusi me tegelikult nende valimustega seoses ja nüüd seni haldusreformi käigus oleme me siis saavutanud, mis olid tegelikud eesmärgid ja mis on tegelikult ikka veel jätkuvalt saavutamata. Tänased saate külalised on meil inimesed, kes on tegelenud selle temaatikaga väga palju aastaid. Kõigepealt Raivo Vare, kes oli Edgar Savisaare valitsuses riigiminister ja hiljem on ta olnud teede- ja sideminister ja ikka tegelikult tegelenud selle sama teemaga juba siis teise kabineti liikmena ja tegelikult ka väga paljudes teistes organisatsioonides initseerinud nii haldusreformi uusi põhimõtteid ja nüüd muidugi üha rohkem räägitavast riigireformi kontseptsioonist, millest tõepoolest me küll nagu räägime, aga me väga palju sellest midagi jätkuvalt ei tea, kui me räägime sellest igapäevatasandist. Nüüd Rivo Noorkõiv on selle viimase haldusreformi kava koostamise ideoloogia ja ka läbirääkimiste juures olnud kõige otsesemalt tegev valitsuskomisjoni liikmena ja koos teiega tahaks nüüd heita pilgu, loomulikult tahaks hakata aegade algusest, aga alustame sellest, millal siis uuesti iseseisvaks saanud Eestis hakati tegelikult tegelema selle probleemiga, missugust uut haldusjaotust me Eestis vajaksime. Raivo. No ma pean elava ajaloo esindajana siiski sellest tõesti rääkima. Tegelikult hakkas see kokkupuude temaatikaga mul veel varem, kui ma riigiministri positsiooni tulin, kus ma pidin sellega otsuselt tegelema haldusreformi valitsuskomitee esimehena. Aga enne kõike oli see kuskil 88 aasta ja ma ütleks, et sellest ajast peale on see järjepidevalt jätkunud tänase päeva. Nii et julgelt võib öelda, et 29 aastat on see enam-vähem kestnud. Esimene etap loomulikult oli tegelikult seotud Eesti vabanemisprotsessiga ja seal võeti kasutusele see metod, mida tegelikult Eesti Vabariik juba korra läbis 1917. aastal oma vabadust taastades. Ehk siis alt ülesse metod mõneti. See oli aru saadav, kuna see tsentraliseeritud võrriigi süsteemis oligi vaja nii-öelda minna mitmes suunas ja ei olnud ainult ülevalt ja lauldes võimalik teha, või tuli alt ja tegudes teha paljust asju. Nüüd see algas kõik sellest, et tuli otsustada, kuidas edasi minna. Ja vastus sellel küsimusele anti tegelikult kohaliku omavalitsuse seadusega, mis oli kohaliku valitsuse omavalitsemise korraldamise seadusega ja vastava kohalike tollal veel nõukogude, aga hiljem siis sisulist omavalitsuste täiesti Nõukogude Liidu tingimustes pretsedenditu valimisseadusega, mis siis pandi käima 8. augusti 1989. aasta otsusega. Sealt edasi on see rullinud nii-öelda pikalt ja põhjalikult. Alates 1. jaanuarist 1990 on Eestis kasutusel see süsteem, mida me tänaseni tunneme struktuurimõttes. Küll aga on erisusi tasandite ja omavalitsuse teemadel. Aga struktuuri mõttes riik, valitsus, maakonnad, tollal siis olid nad omavalitsusliku staatusega ja vallad. Kus juures vallad, maakonnad tekkisid küll toll hetkel olemasoleva administratiivse jaotuse põhjal, ehk siis mäletate, rajoonid olid. Aga vallad tekkisid põhimõttel, et nad pidid nii-öelda ise oma nii-öelda arengu määratlema, kuid esialgu vanades külanõukogude piirides, mis ei olnud loomulikud piirid. Ja see on üks hädasid tänase päevani välja, eks ole. Ehk siis juhtus, mis nõukogude süsteemis oli mindud seda tootmisliku põhimõttede järgi ja külanõukogude administratiivne loogika kujundati
noh, ütleme sisuliselt formiliste funktsioonide esiteks täitmiseks, tal ei olnud ju mingit sisulist omavalitsuslikku funktsiooni, ja teiseks kujundati see nende majandite piiride loogikate järgi, ehk siis tootmisliku baasi järgi. Nüüd tuli sellest hakata välja murdma. Oli ka tollal radikaalsed ettepanekud, näiteks ma mäletan, Jaanus Raidal pakkus 75 üksust Eestile ja ühe tasandelist omavalitsust. Aga taastamine algas siiski sellest, et võeti kasutusele Eesti Vabariigis olnud struktuur ja kahetasandiline omavalitsus. Ja määratleti siis seadusega need reeglid, kuidas korraldada seda ja kuidas selleni jõuda. Ja see olukord kestis kuni see nii öelda ülemineku etapp kestis kuni põhiseaduse järgse valitsuse esimese valitsuse ajal vastu võetud koksini, ehk siis kohaliku omavalitsuse korraldamise seaduseni. Ja kuni selle hetkeni oli Eestis kaks omavalitsustasandit ja oli nii-öelda soov arendada seda alt üles, ehk subsidiaarse loogika järgi, koos siis funktsioonid jaotuske, finantsidega ja kõige muuga. Ja regionaaltasandi eest vastutaks siis omavalitsuslik maakonnatasand. Koksiga erinevate poliitiliste, me ei hakka enam ajalugu siin lahti ja harutama, miks, aga erinevate poliitiliste asjaolude kokkulangemisel jõuti siiski järeldusele, et ei ole vaja kahte tasandit, on vaja ainult ühte omavalitsustasandit. See on siis valla linna tasand ja maakonna tasand muudeti riigi käepikendus. Mm-hmm. Ja sellest hetkest alates, kuni tänase päevani, nii see ka on. Nii et võime hakata seda ajalugu siis nii-öelda tänast reformitavad struktuuri hakata lugema 93. aastast. No ja nüüd peab vaatama siin seda, et tõepoolest, eks ole, kui see asi algas peale iseseisvust, aga juba enne nagu oli juttu siin, et teema oli siis see, et mis on selle omavalitsuse olemus. Ja keskenduti hästi palju sellise kogukonna teemadele ja seal oli ka arutesu all, eks ole, kui neid külanõukudest tehti, eks ole, linnasid või valdasid, et mis moodi seda kohaliku kogukonna võimekust üles tõsta. Ja siis oli algul arutelu selle üle, et noh, majanduslikult väiksed, aga pigem, eks ole, et nad tunnetaksid ennast. Et nad suudaksid ise aru saada, mis maailmas nad on. Nüüd hiljem, kui me vaatame, mis on nagu toimunud ja Eesti ei ole kaasa läinud nende muutustega, rahvastiku ümber paiknemine, täiesti totaalselt teine pilt, eks ole, võrreldes Eesti iseseisvuse algusega. Linnad ruulivad, linnapiirkonnad ruulivad, eks ole. Ja terve rida, eks ole, teemasid, mis tuleb üles omavalitsuse rahastamisest, teemasid, mis tuleb üles, eks ole, kogukondlikuse arendamisest. Ja paljud nendest on jäänud tegelikult tolle aja kohaliku omavalitsuse korralduse seadusesse. Seda on küll muudetud minu mõist 23 korda või, aga üksikuid parandusi ja me oleme täna seisus, kus tegelikult tuleb vaata kogu süsteem ümber. Ja sealt tuleb ka see mõte, eks ole, et mis on see riigireform ja kus see omavalitsuste reform selles riigireformis on. Küll aga on üks veel oluline tähelepanek, et täna need muutused, mis selle haldusreformiga, on ikkagi lähenemine Põhjamaade mudelile. No ta on algust peale tegelikult sellisena kavandatud, sest me isegi, kui me modelleerima hakkasime, siis me tegelikult hakkasime Põhjamaades pihta. Me õppisime eelkõige soomlastest, rootslastest, taanlastest. Aga nüüd on ta liikunud selle mõttes nagu edasi, et mis on teenused. Ja vaat see, kui algul räägiti kogukonnast, siis nüüd on nagu see, et kuidas me teenused osutame. Ja see on saanud üheks põhi niimoodi kriteeriumiks ja teine on see, et inimeste enda nõudmised on kasvanud väga kõrgele. Ja ma arvan, et kolmandaks on siiski muutunud ka infrastruktuurne elukorraldus. Seda ei tasu ala hinnata, sest kogu see vana süsteem põhines selle nii-öelda obuse jalgratta kauguse loogikatele ja kättesaadavusele ja paperile. Eks ole, tänaseks on palju muudatusi selles mõttes toimunud ja noh, koos selle rahvastikustruktuuri muutustega ja paiknemismuutustega on see tekitanud täiesti uue olukorra, aga praegu veel see mõtte mall tihti peal diskussioonis on veel selles vanas ajas kinni. Selles mõttes me ei saa päris paralleele nüüd Eesti Vabariigiga tõmmata, kuigi tuleb tunnistada juba Eesti Vabariigis, ma pean silmas esimest vabariiki, ajal tehti juba haldusreform, mis teelt 39. aastaks oleks enam vähem võinud olla päris õnnestunud. Aga kahjuks ei jõutud päris lõpuni ja siis tuli juba nõukogude võim, kes kõik ära rikkus. Et lihtsalt veel juurde seda, et kui taastati Eesti Vabariik, siis eks oli 256 omavalitsust, tänaseks on 213. Ehk me näeme, et teatud liikumisi on olnud ühendamisi, eks ole, selles mõttes, et omavalitsus on ise ka vabatahtlikult aru saanud, et tuleks nagu
jõudu juurde hankida läbi selle, et teha kas paremat koostööd või siis eks ole leivad ühte kappi. Ja see on toimunud, aga te näete nagu seda, et tegelikult need muutused on marginaalselt. Nad pole süsteemis midagi muutunud. No halvemaks on selles mõttes läinud, et kui KOKS-i hetkel oli veel maakonnal seda koordineerivat regionaalset funktsiooni rohkem, siis tänaseks, et kuigi ta oli riigi käepikenduseks, siis tänaseks hetkeks muude nii-öelda muudatustega on tekitatud olukord, kus maakonnal õieti funktsioonigi enam pole jäänud. Ta pole enam ka regionaalse koordinatsiooni funktsioonis õieti suutnud toimida ka riigi käepikenduse poole pealt. Ehk siis nüüd on see välja kutse regionaalsuse, nii-öelda regionaalse koordinatsiooni ja võimekuse kutse on mitte ainult esmatasandi, vaid just nimelt nii-öelda regionaalse kogumi tasandil on päris suur. Ja selle probleemi lahendamiseks täna veel no ei ole veel õnnestunud, ütleme niimoodi. See on jah jäänud minu arvates väga selgelt sellest haldusreformi ajakavast, mis oli ka pandud, et see regionaalne tasand ära klattida ikkagi tegemata. Kus juures see oli esimene kord muuses? Ei ole. No mulle väga meeldib ajalust rääkida, eks ole. Tulete meelde siis, kui pärast KOKS oli esimene katse oli 96-7. Aastal. Muudustati muuses asjatundjate komisjon. Õnnestus ja... Kuhu teie kahekesi Jaak Leimaniga jah, seda vedasid. Ja kus ka Rivo minu mälu järgi osales spetsialistina ja nii edasi. 97 ta alustas tööd, 99 tuli ta esimest ettepanekut välja. Peep Paru oli siis veel selline regionaalminister, nii-öelda portfellita regionaalminister, kes sellega tuli. Siis järgnes Tarmo Loodus. Siis järgnes, eks ole, Jaan Õunapu. Jaan Õunapu oli see inimene, kes tegelikult tõi selle vabatahtliku ühinemise spetsiaalne seaduski võeldi vastu, mis seda stimuleeris. Ja teiseks, tema üritas seda regionaalsuse teemat natukene nagu lahata ja püüdis siis tuua neid omavalitsuslike liite ja nii edasi kõike uuesti üles. Meil olid omavalitsusliidud väga tugevad omal ajal. Esimese asjan me neid ju tekitasime 89. aastal juba. Ja siis... tuli, eks ole, juba järgmine oli Reima, kellel oli siis omavalitsusliitude teema. Omavalitsusliitude teema just eriti tugev, eks ole, ja tema sattus jälle poliitilist, kõik on nad sattunud poliitiliste rataste vahel, kas on valimissükkel ebasoodne või on mingisugune teine mäng seal kuskil olnud. Ja siis lõpuks tuli, eks ole, pärast seda tuli meil, kes meil tuli? Meil tuli Siim Kiisler. Siim Valmar Kiisler. Ja Siim Valmar Kiisler, kes alguses läks nii-öelda lihtsa ratsionaliseerimise teed ja tahtis seda 15 maakonda teha omavalitsuslikuks. See idee oli, eks ole, tõmbekeskused, määra tõmbekeskused. Tõmbekeskus tekis hiljem. Algus oli tegelikult 15 maakonda. Esimene see oli... Seal oli tegelikult 6 erinevat varianti. Jah, aga alguses see valik oli sellest 6 variantist, oli selle 15 plus 5 linnale ja 5 linna ja 15 maakondlikku omavalitsust. Siis see asi ei läinud läbi. 2009 kontseptsioon hakkas muutuma ja 2013. Aastaks tuli siis uus kontseptsioon, mis on siis nüüd tõmbekeskustega rohkem seotud ja selle nii-öelda suuruse kriteeriumiga mingil määral hakkas arvestama. Siis tuli valitsusvahetuseks ole ja siis tuli juba uus minister, kes siis viis selle nii-öelda teatud määral lõpuni ja nüüd uus valitsuskoalitsioon seda skeemi nüüd ka jätkab. Muuses vahemärkus on olgu mainitud, et juba 99. Aastal, mis kinnitati 2001 üle uuringutega tollal, leiti, et miinimum, hädavajalik miinimum elanike arvus, et üldse tollastes tingimus mingistki omavalitsusvõimekust rääkida, oli 3500 inimest. Aga ma pean ka tunnistama, et kui me alustasime 1990, mäletan ma väga selgesti, kui me arutasime, et tegelikult lääne nii-öelda eeskujust vaadates ja seda põhjamaist eeskuju peaks 5500 kuni 6500 inimest olema. Ja nüüd me oleme ringiga jälle deja vu tagasi, mingil määral me oleme selle kriteeriumi, mille ümber on palju löömist olnud ja mis on väga poliitiliselt konjunktuurseks muutunud, aga tegelikult sisuline teema on seal täiesti olemas ja see ei ole üldsegi täna tekkinud isegi. Kui ma nüüd vaatasin seda eeltööd, mida näiteks soomlased on teinud, sest ka nendel on praegu parasjagu see reform käimas ja seal toimub selles mõttes meist täiesti erinev protsess, et just nimelt see maakonnatasand tahetakse nüüd uuesti tuua mängu, kuigi nad kurdavad, et nende põhiseaduses ei ole selle kohta eriti midagi öeldud. Ka neil on see sama süsteem, mis meil on, et on riigivalitsemine ja kohalike see nende valdade tasand, seda maakonna ta tahetakse nüüd selle sode uudistuks ka tuua sinna vahele, et teatud osa funktsioone enne kõike tervishoid ja sotsiaalküsimused ühesõnaga viia siis sellele tasandile ja vabastada see need peruskunnad, ehk siis meie mõistes vallad nendest ülesannetest, sellepärast, et koordinatsiooni oleks vaja teha natuke kõrgemal tasemel. Norras on see väga pikk aeg olnud nii, et eriarstiabi ja sotsiaal teatud osa niisugustest sotsiaalküsimustest on olnud kogu aeg sellel vahetasandil. Nüüd soomlased tahavad tekitada endale samasuguse vahetasandi. Meil on otsustatud, et seda vahetasandit me
me oleme selle tegelikult lõplikult kaotanud ka nende maakondade näol, mis olid valitsuse käepikendused ja selle asemele tulevad riigimajad. Ütelge, kas see isenesest selle idee liikumine, kui me räägime nüüd kogu riigi haldamisest ja valitsemisest, on teie meelest praegu demokraatia mõttes liikumas õiges suunas? Ma ütleks niimoodi, et see, mis soomlased praegu teevad, on jälle meis samm ees. Ehk kui me seda vaatame, eks ole Skandinaavia mudelit, siis me sörgime seal nagu järel. Ja see, et teatud asjad on nihkunud meil riigi kätte oma valitsustest, näiteks gümnaasiumiharidus, klassikaline näide, me ei tahtnud teha haldusreformi, osa omavalitsustes, et ei, me saame kõigega hakkama, aga võtke meil funksioonid ära ja las riik teeb. Ehk see sentraliseerumine riigi juhtimise mõttes keskvalitsusse on kogu aeg toimunud. Ja paljudel juhtudel me isegi võiks öelda, et teatud kohtades on omavalitsus jäänud ripatsiks. Kutsharidus teine, sest kutsharidus võib olla ka suure piirkonna peale täiesti omavalitsuse teema, sellepärast, et me räägime tööhõivest, eks ole, kohalikust majandusest, eks ole, ja sellele kaasa aitamist omavalitsuse kaudu. Nii et selline hiiliv haldusreform on toimunud, aga me pole ise seda nagu tahtnud, eks ole, lahti rääkida. No tegelikult on see toimunud riigi poole pealt ka. See on natukene nagu sega variant, millest praegu Rivo rääkis, on see alt üles ülevalt alla, mõlemad pood on huvid ja siis ta toimub. Aga on ka ülevalt alla otsast olnud. No näiteks nii, et mitmete hierarhilist, ütleme siis niimoodi, või paramilitaarsete natukene süsteemide või õiguskaitsesüsteemide piirkondlikud loogikad, sisulist oblastid. Neli piirkond. Et ongi ja sellega pannakse asi paika ja kogu lugu, eks ole, ja kõik hakkab elu selle järgi paratamatult ka käima natukene, ega siis meeldib see, mille või meeldi. Teine poolasest on muidugi see, et tegelikult ei teatud ju väga kaua, kas üldse meil õnnestub see peatada see nii-öelda see, maa tühjaks jooksmine ja nii edasi. No, me ei tea täna siin, tõenäoliselt ei peatagi. Aga see tähendab ka seda, et kui eestlased õppisid ise ennast oma valitseda, ise ennast valitsema, ütleme niimoodi, oma valitsustööd, hakkasid juba Aleksander esimese reformi ajast pihta tegema, kui vallad tekist ja kohtud, eks ole. Siis sellest hetkest alates kehtis ju ka põhimõte, et iga vald hoolitseb oma santide eest. See ei ole enam võimalik. Tänapäeval ei ole see enam võimalik olukorras, nagu meil täna nii-öelda rahvastiku struktuur on, mis tähendabki seda, et osa funksioone mingil määral paratamatult elukäigus peavad minema kuhugi mõle. Aga kas nad peavad kõik riigi tasandele minema sellisel kujul? See on järgmine küsimus. Ja see on nüüd see valik, kus on tegu poliitiliste valikutega. On reform, mis kunagi lõppe põhimõttes. Ta on nii-öelda protsess. Ja riigi reform on tegelikult kesnud meil laias laastus 88. aasta suveräänsusdeklaratsioonist peale. Ja kestab edasi ka. Meeldib meile või meeldi, see nii on loomulik. Aga nüüd aegalt toimuvad siis sellised struktuursemad, süsteemsemad tegevust. Nüüd selle raames see, mis puudutab kohalik omavalitsust, on valitsemistasandite teema jaotusega seotud. See on riigireformi pool. Ja see on omavalitsuse võimekusega seotud, mis on ka majanduslik, finansiline, funksionaalne pool. Millest ju see Rivo ütles praegu me ikka veel alles räägime, meil teda pole õieti. Nii nagu ta koksis paika kuidagi kukkus, nii ta tänase päevan enam-vähem on ja osad asjad, nagu Rivo ütles, on ära kadunud. Nii et see on see koht. Ja siia maani me ikkagi ei ole lõpuni selgeks rääkinud ülesannete jaotust eri tasandite vahel. Just. Ja kui me vaatame, eks ole see, mis ka riigitasandil tehti, kus ministeeriumid ja ametid ise komplekteerisid, mis piirkondadesse nad esindused panevad, eks ole. Ja kui te seda kaarti vaatate, siis näete, et iga ametkond pani nii, nagu ise tahtis ja tundus selle kõige mõistlikum olevat. Eks see regionaalne tasand, eks ole, on siiani lahendamata, see on vaja ära teha. Ja teine on see, et kui me nüüd need ülesannete jaotused paika saame, siis on ju küsimus, eks ole, et kuidas rahastamine toimub. Täna ju omavalitsus finantsautonoomia mõttes on ju täiesti vaeslapse osas. Kui alla 1% või napilt 1% omavalitsused ise oma maksudega koguvad raha, siis sisuliselt see tähendab seda, nagu oli Vene ajal, et mida kehvem koloos, seda paremi rahvas elas. Eks siis riik annab selle raha, eks ole, ja nüüd on siit ka see küsimus veel üles tulnud, et kui riik annab raha, ehk erinevate toetustena, siis ju kui, eks ole, raha antakse, siis küsimus on, mis see vastutus siis omavalitsuse tasandil on. Ja reeglina paneb siis keskvalitsus neile väga selged hinnalipikud juurde, aga kui me räägime omavalitsuse autonoomiast, siis kui see raha antakse, ma peaks saama ka ise otsustada. Ja see on ka üks teemadest olnud üleval, et kui palju eks ole määratleda see raha ja kuidas tegelikult luua omavalitsustele reaalne maksubaas,
mis on ka tema enda kontrolli all, aga mitte niimoodi, et keskvalitsus ütleb ja siis... Kui palju saab? Jah. Kui me alustasime kogu protsessi, olgu ajalugu, aga me alustasime kindlast teadmisest, et me tahame seda ajada, seda asja Põhjamaade mudeli sarnaselt. Me valisime Põhjamaade endale partneriteks ja eeskujuks. Ja Euroopa omavalitsusharta põhimõtete alusel. Kus juures nii mõlemal puhul tegelikult on ikkagi see subsidiaarsus alt üles, nii-öelda teen selle ära, mida me siin koos suudame ja kui enam ei suuda, siis delegeerime üles poole, eks ole, ja siis lõpuks jõuab ta kuhugi ka valitsustasandile. See on ju tegelikult nii-öelda laias laastus või mudeli laastus, on see tegelikult ju see põhimõte olnud. Aga meie päris tegelikus kahjuks sinna jõudnud ei ole, meil on vastupidi tsentraliseerimist trend toiminud. Kui nüüd võtame majanduse, eks ole, siis majanduslikult toimub ka tsentraliseerumine. Ta toimub kontsentreerumine, kui täpnem olla. Ja kui me võtame kas või need viimased statistika värsked ameti andmed, kus on toodud rahvastiku, tähendab regionaalne jaotus SKP-s. See on ju masendav. On. See on ju masendav. Meil on kaks keskust. Hästi suur on siis Tallinn ja Harjumaa, sedagi põhiliselt nii-öelda selle kuldse valla ringi pealt. Ja siis on teine keskus, on seal Tartu ümber. Ja see natukene on Pärnud, natukene on veel kuskil Narvat, natukene on veel kuskil paar keskus. Ja ongi kõik. Ülehend on ju tegelikult sõna ots mõttes kümnetes protsentides madalama osakaaluga, eks ole, per capita näiteks. Ja kogu aeg osakaal ka väheneb, siis per capitaid ka tuleb vähemaks ja kõik kaob. Ja nüüd peaks siin tooma kohe sisse selle majandusliku dimensiooni. Mida see tähendab? See tähendab, sa mainisid, et ma olin teede sideminister. Mul oli kombeks öelda, sa mäletad, et sealt laua tagant ütlesin, et ega ma ei ole teede sideminister, ma olen väga tihti ka natukene omavalitsusminister, sellepärast, et ma pean tegelema teedega, kommunikatsioonidega, mis on hädavajalik komponent selle nii-öelda võimekuse säilitamiseks omavalitsuspiirkondades, eks ole. Ja see on täpselt see, millega tuleb tegeleda riigil nagunii, sest seda omavalits ise ei suuda laias laastus. Aga paljust asju suudaks, aga koos. Aga selleks on vaja luua tingimused, mängureeglid ja finansseerimi. Ja teine teema on ettevõtlus, kohe ütlen ette ära, see on minu lemmik teema. Midagi ole teha. Tuleks selle juurde ka, aga vaata, mida nüüd Raivo aga veel rõhutas tegelikult? Vaata, kui sa kohaliku elu korraldad, siis peab olema sinu käes esiteks hoovat ja teine on see, et sa pead seda protsessi kontrollima. Ja kui me vaatame tänapäeval, eks ole migratsiooni või rännet, pendelrännet igapäevast, paljud omavalitsused, eks ole, ei pakugi teenuseid, vaid inimesed ostavad teenused mujalt omavalitsused. Seda eeldataksegi nagu. Eks seda nagu eeldatakse ja nüüd on tekinud, eks ole, üks hunnik puuk omavalitsusi, kes elavad väga hästi suurte linnad ümber, eks ole, ei pea teatud asju arendama, sest need otsetavad keskuseks. Keskusest. Eks siis see tähendab seda, et ka omavalitsused ja ise inimesed, kes eks ole, seal elavad, ei saa enam kontrollida need teatud teenust osutamist. Eks see on ka üks teemadest, eks ole, miks omavalitsused peaksid olema suuremad, arvestajas tänapäeva igapäevas pendlerännet. Ja mida näiteks just nimelt Põhjamaades, nii Norras kui ka Soomes, ja minu mõelest Norras just jälle viimaste reformide käigus, sellepärast, et reformid käivad kõikides Põhjamaades vahelduveduga, on üks eesmärk on see, et ütleme siis need see arengu projekteerimine ja nende plaanide kujundamine ja järelvalve tahetakse viia eraldi. Ei ole nii, et ise arendame ja pärast ise kontrollime ja küll on siis tore öelda, et tegelikult nagu ei realiseerunudki nii täpselt, nagu me planeerisime, aga olid need ja need põhjused. Tähendab, need organisatsioonid ja need tasandid, kes jälgivad seda, kuidas tehtud plaane ja eesmärke täidetakse, need on eraldi. Nendel ei ole seda emotsionaalset sidet, et ise tegimeks ole, kuidas nüüd keerutame välja. Ma arvan, et see on ka midagi, mis Eestis on täna väga puudu. Aga teistpidi on ka võimekuse teema. See sama, kui me räägime sellest omavalitsuste võimekusest, midagi üle teha, me peame tunnistama, et väga tihti tehakse küla kiigeseid sellepärast, et millekski muuks jaksu ei ole ja muu jaoks raha ei õnnestu Euroopa Liidu nii-öelda fondist välja kaubelda. Vabandan, sina tead seda eriti hästi, sa oled sellega nii palju tegelenud. Et see on nüüd küll hea, et kui me vaatame, eks ole omavalitsuse sõltuvust Euroopa Liidu rahadest, siis on kordades suurenev. Ja kui sealt investeeringud tulevad, siis need investeeringud tehakse. Sest vaata, Eesti süsteem on selline, kõikidel omavalitsustel on ühesugune kohustuslikud ülesanded. Sõltumata selle suurusest, kas sa oleteks ole siis natuke üle 100 elanikuga omavalitsus või sa oleteks ole siis Tallinn, mis on kuskil juba peaaegu 440 000. Ja nüüd, kui te panete need arvud kõrvuti, saate aru, et see võimekus, asju teha on äärmiselt erinev. Et seda võimekust, eks ole, saab kahte moodi arutada siis. Et anname siis need, kes on kehvemad, neile vähem ülesandeid.
Aga kui me seda niimoodi teeme ja ütleme, et kõigil ühtemoodi, siis suured, eks ole, lähevad sest latist, hüppavad nii kõrgelt üle, et väiksed või ikkagi ägisevad. Ja see ei ole nagu normaalne, et pigem me peame vaatama, et kuidas seda üldist võimekust tõsta. Ja seda ka see reform tegelikult teenib. Aga nüüd on ikkagi need teemad, mis on lahendamata. Ehk siis, kui me vaatame, et kuidas seda regionaalset asja võiks teha, siis üks selline hea mall, mis on küll nüüd Inglismaal loobunud, on Inglismaal, kus keskvalitsus ütleb, et meie riigil läbi riigikogu on võt sellised strateegilised eesmärgid. Ja neid strateegilise eesmärke me tahame regioonis ellu viia. Ja omavalitsused tulevad oma arenguplaanidega vastu ja keskvalitsuse ja omavalitsuse vahel tehakse lepingud. Eesmärgid on sellised, rahahulk selleks on selline ja tulemused peavad tulema sellised. Ja need siis vaatakse läbi ja praegu natukene on sinna poole minek. Ehk siis uus kord ütleb seda, et uutel kas maakondadel või piirkondlikel omavalitsu liitudel, see on veel laiem teema, me enam ei räägi ka ainult maakondadest, me räägime juba maakonna ülestest asjadest ja kui me vaatame ka praegu, mis haldusreformis toimus, siis te nägite ka, et osa külasid ju läks ühest maakonnast teise, osa omavalitsusi läks ühest maakonnast teise, no Lääne maa, eks ole, kaotas ju niivõrd suure osa oma territooriumi. Ja meil tikkis kohutavad suur Pärnu linn. Just ja kohutavad suur Pärnu linn, see on meil omate teema. Et selle Pärnu linna puhul, mida me näeme? Näeme seda, et me oleme jätnud ka enda jaoks lahti mõtestama, mis on linn ja maa. Et kui me küsime, et kui palju Eestis elab linnas, siis me ütleme, et kui on vald, siis on maa, Viimsi on maa, eks ole, sellepärast on vald. Aga mis siis, et on kuues omavalitsus üldse? Ja põllumaad on, eks ole, võibolla 1%, eks ole. Ja linn. Aga tegelikult, eks ole, ka mida soomlased teevad ju, nad otsivad, eks ole, et kuidas me defineerime linna ja maad. Ja neil on väga kavalt tehtud. Neil on, eks ole, tiheasustusalad, seal on pandud elanikarvu kriteerium, siis on üleminekualad ja siis on, eks ole, maapiirkonnad. Eks see ei ole ainult nagu selles mõttes lihtne, et tead, inimesele öeldakse, uus Pärnu linn hakkab tõstama 50 kilometrit metsa. No on ikka raske mõista küll. On ikka väge park. Ja, on ikka väge park, eks ole. No rääkimata sellest, et kui sellele riik ise sisu ei anna, siis kes see veel teeb seda? Ja nüüd kui sa võid mõelda, et näiteks ja 1. jaanuarist statistikaamet teeb linnade osakaal Eesti rahvastikust, siis võib seda pilti niimoodi ette kujutada. Ja see tekitab väga uue olukorra. Ma kardan, et see statistiline moonutus tegelikult, sisulisest asjamõttes statistiline moonutus tekitab valed järeldused. Ütelge, kas see tänane käimas olev reform, ma ikka julgen öelda, et see on ainult esimene etapp. Kas ta tegelikult osaliselt on nüüd lahendanud seda küsimust, et toimub võimu detsentraliseerimine ja jõuline üleandmine kohalikele omavalitsustele, keda nüüd ka tõesti oluliselt vähem saab olema. See on siis 79 omavalitsust, kellest osad on linnad, linnadarv ka väheneb ja osad on siis nii öelda maavallad. No ütleme, et see seis, eks ole, kui nüüd see seisu, paneme selle seisu paika, eks ole, et alla 5000 elaniku, kui me ütleme, et see 5000 on, eks ole, siin oluline kriteerium, mida ka seadus ütles, siis, eks ole, neid jääb kuskil 15. Osa tuleb eranditega, mis on saared. Setoma lugu on, eks ole, oma ette väärib arutelu, aga Loksa ütleme, ka. Loksa, jah, see oli, eks ole, seda ei tahakski kommenteerida, see on järjekordne näide poliitilisest konjunktuurist. Poliitilise otsustamise, ütleme nii, et halb näide. Aga ei saanud kuidagi, ma siiski... No jah, aga meil on poliitilise konjunktuuriga, ma lugesin ette, kui palju kordi on katseid tehtud reformide, iga kord poliitilise konjunktuuriga käkki keeratud. Ja see kord on isegi hästi läinud. Isegi hästi, et valitsuse vahetus toimus ju reformi ajal ja siiski mindi edasi. Ehk siis 36 omavalitsust on 5-11 000, ehk see 11 000 piir, eks ole, mis oli, et see on soovituslik, mille eest kanti preemiat. Need, kes said üle 11 000, eks ole, ühinemispiirkond. Ja 28 omavalitsust on siis, eks ole, need, kes on siis suuremad kui 11 000. Ehk kui me ütleme, et see suurus loeb ja paratamatult suurus loeb, siis pilt on praegu selline. Ehk ütleme, et keskmine elanike arv varasemaga võrreldes on meil kasvanud umbes 3 korda. Mis ju tegelikult näitab väga selgelt, et selline suurusefekti saavutati. Aga nüüd järgmine teema on see, et kas nüüd need uued valimised toovad selles uues omavalitsus juhtimise kvaliteeti juurde. Kui
2013, mis olid viimased valimised, oli meil 2951 volinikku. Siis täna on meil uues omavalitsuses, kõik nii jääb, 1729 volinikku. Ehk siis, kas sellega paraneb ka volikogus olijate kvaliteet? Ehk ma pean silmas, et kas need inimesed, kes seal volikogudes on, on haritumad, on eks ole teovõimelisemad ja võimekamad kohaliku elu juhtima. Ja selles mõttes on pilt hästi huvitav, et kaks olulist asja. Üks on see, et omavalitsuste reformi käigus ühinemispiirkonnad pidid tegema ühinemislepingud. Kui neid ühinemislepinguid loete, siis pigem ma ütleks niimoodi, need on olukorra säilitamise lepingud. Ärme seda muuda, ärme toda muuda. Seda oli ka meediast näha väga tihti diskussioonides, ka kuidas räägiti. Koolivõrk ja tuli samaks. Kõik jätame samaks lihtsalt. Ja see oli ka ühelt poolt pragmaatiline, sest tegelikult selles uues situatsioonis oli üks hästi oluline asi, et kui me vaatame erinevaid meediauuringuid, siis kordagi ei juhtunud sellist asja, et ei olnud pooldavaid rohkem reformile kui vastalisi. Aga koha peal on väga konkreetsed asjad ja seal eks ole valimised olid kohe ukse ees ja ka selle reformi tegemise käigus oli selline arutelu, et kas need vabatahtlikud valimised või vabatahtlik ühinemine lõpeb eks ole sellega, et siis valitakse volikogud ja see sundetapp teha pärast volikogude valimisi. Otsustati, et ei, me teeme kõik korraga ära, eks ole. Ja nüüd on siia maani põhiseaduskomissioonis veel teatud lahkelid üleval, vaided on sisse antud. Vaatame, mis saab. 27 on siis. Nüüd on 27 jäänud selge. 104 oli alguses. Ja nüüd eks ole on siis küsimus, et kas need volikogud ja suudavad eks ole pakkuda uut kvaliteeti või mitte, aga igal kaardid on hästi segased. Sellepärast, et need organiseeritud piirkonnad, mis olid varem omavalitsus, on nüüd eks ole ühinenud reeglina on üks omavalitsus ja üks valimisringkond. Ja siin tuleb, eks ole, et selleks, et võimule tulla, tuleb, eks ole, läbi rääkida kõikide omavalitsuste territooriumil olevate poliitiliste jõududega. Sisemine koaleerumine toimub juba isegi sisulist enne valimisi mingil määral, vähemalt osaliselt hakkab juba pihta. Pealekauba koha peal väga tihti see parteilised liinid ei ole nii kindlad. Kuigi praegu erakonnad üritavad siis nii-öelda kaaperdada neid valimisi oma üldriiklike loosungitega, kõik kohad täis seda, et tegime seda lihtsale küsimusele, mis see kohaliku tasandisse puutub, vastus on, aga see on eelmäng suurtele valimistele. Noh, see on nii-öelda erakondlik vaatepunkt natukene, aga tegelikult koha peal on väga teravaid probleeme. On. Need tavalised kooslused, millest Rivo Lebelillede räägib, tavalised kooslused ja tihti peal on väiksemates üksustes need kooslused väga tugevad. Üks kõik, mis parteisilt seal küljes isegi on. Need on väga personaalsed, väga isiklikud, eks ole, nii-öelda sõpruskonna põhised väga totaalselt ja ajalooliselt väga pika ajalugu ühisega. Siis nende nii-öelda lõhkumine, ümber grupeerimine tekitab paratamatult täitsa tõsist võitlust vähemalt osades oma valitsust on ette näha, et see juhtub. Ja see tekitab omakorda pingeid, see tekitab omakorda segadust, see tekitab omakorda viivitusi isegi nende asjade teostamisel, mis võib-olla olid plaanis või mingil määral algus kokku lepitud. Nii et me saame sellist lõbusat sügist jälgida, kuni aasta lõpuni, enam vähem ütleme oktoobrist kuni aasta lõpuni, kus toimuvad kohalikus omavalitsuses need paika loksutamised. Ja kas see nüüd on seotud kvaliteediga või mitte? No ma väga tahaks loota, et seotud. Ja. Ma ka tahaks väga loota, sest see on võtme küsimus. Ja kui me vaadata veel seda, et nüüd ju uues omavalitsuses tuleb paljud dokumeid kõik ümber teha. Alates oma põhikirjast või põhimäärusest, eks ole, kuni selleni välja, et millised teenused, millise hinnaga me ühtlustame, sest kui vaadata praktikas, siis need teenused, mida omavalitsused pakuvad, alates mitmekesisusest kuni sinna hinnanumbri juurde panemis on väga erinevad. Järelikult tuleb kõik see materjal läbi töötada. Õnneks osa ühinemispiirkondi sellega tegelevad tõsiselt, aga on ka terve rida piirkondi, kus praegu sellega ei tegelda. Ja nüüd need valijad, kes siis on sinna annud oma hääle, eks ole, nendele poliitikutele, need tulevad, eks ole, täiesti uude olukorda sisse, mis tähendab seda, et paljuski teatud asjad tuleb uuesti üles ehitada. Ja nüüd, mis on veel hästi huvitav, et valitsus võttis vastu kabinetis otsuse, et maavalitsusest kaotada ära 1. jaanuar. Nüüd meie ettepanek tookord oli küll üsna selge, et las see asi ära klaarub ja teeme pool aastat hiljem maavalitsust ära kaotamise. Et nii kaua hoiaks seda
seda vähemalt seda regionaalset, eks ole, arutelu ja asju üleval. Paraku nüüd on ka see seal otsas, eks ole, mis tähendab seda, et 1. jaanuarist maavalitsus enam ei ole. Ja nüüd nende funktsioonide üleandmine, näiteks kultuuritöö, näiteks, eks ole, selline terve rida asju, mis varem koos tehti maavalitsuste vähem või rohkem koordineerimisel, et tuleb nüüd võtta ka seal vastu otsuse. See, mis tähendab seda, et omavalitsus peale selle, et arutada selle üle, kuidas oma omavalitsus teha, tuleb ka arutada seda, et kuidas me teeme naaber omavalitsuse koostööd. Ja nüüd teine poolasest on veel see, et tegelikult kui nüüd mudeldada seda süsteemi, siis tekib nüüd selline olukord, kus meil selle laiemas plaanis riigireformi ja selle haldusterritoriaalse osa, ehk siis kohalik omavalitsuse puutuva osa reformi raames on tegelikult tekkinud olukord, kus meil vanad eksisteerinud kogukonnad, mis osalist võisid omavalitsus kokku langeda, osalist väga tihti ei langenud, need jäävad nagu ikka nagu natukene isegi veel uude segadusse suurtes omavalitsustes sisemise jaotuse paika loksumise pärast. Ehk siis omavalitsustasandil on segadus, kogukonnad peavad sellega sobima. Kui omavalitsustasandil veel ühtset kogukonda kindlalt tekida ei saa sellistes suurtes omavalitsustes. See võtab aega. Nii, nüüd sealt edasi regionaalsel tasandil just praegu riva lõpetas on täielik segadus, eks ole. Ja ega tegelikult ei ole ka kogus nii-öelda valitsemissüsteemi korralduslik pool, mis algab funksionaalist jaotust ja vastavate resurssid kindlustamist, ei ole ka paigas. Ja pluss käib veel paraleelselt, eks ole, riigireformi, nii-öelda suurema riigireformi raames veel see nii-öelda regionaliseerimine vormiliselt väljaviimistega, mingisuguste restruktureerimistega ametite sisestes mängudes. Ehk siis tegelikult meil kogu riigi organisatsioonis on päris paras segadus avaliku valitsemise mõttes. Just nimelt. Ma pean seda silmas. Aga teine muidugi on see, et me peame nagu siin jälle olema ka positiivsed. Ehk see annab võimalusi teha muutusteks. Muidugi. Sest kogu aeg on see hangunud olnud. See hangunud seis on olnud väga pikka aega. Kõik saavad aru, et midagi tuleks teha, aga miks mina? 7 katset seda hangunud olukut tõsiselt murda, kõik ebaõnnestus siiamaani. No, nüüd on siis esimene kord katse, kuna kõik on liikvel läinud. Ja siin on ka asja huvitav jälgida, et kaks sellist nagu arusaama, et miks riik ikka ei ütle. Mm-hmm. Osa on ikka endiselt see, et riik peaks ette panema, joonistage kaart ära. Mis te siin seletate? Joonistage kaart ära meile, küll me ise niimoodi asja korda ajame. Aga nüüd selle vabatahtlikkuse etapi raames, mis minu arvates vääriks täiesti eraldi läbi mõtlemist, ei ole hulga aega olnud nii tõsiseid arutelusid ja nii paljud inimestega, kuidas me kohaliku elu hakkame üles ehitama. Natukene deja vu. Kunagi 90. aasta nii-öelda reformi raames päris alguse juures oli sama loogika, et sundida sellest külanõukogulikust mentaliteedist välja olid kohustuslikud arengukavad, mida pidi tegema, sa ei saanudki üldse valla staatust, eks ole, kui sul ei olnud nagu läbi mõeldud. Jah, seal oli ka keerulise olukordi ja jah, oli ka nii-öelda ülejala vaatamisi, aga tegelikult esimest korda inimest üldse hakkasid mõtlema, et noh, kuidas enda elu korraldada. Siin ei põnud vaja. Nüüd on uuesti järgmisel tasandil samasugune olukord praegu. Ja see on tegelikult edu-idu võimalus. Aga see on üks halb omadus ja seda hakkab meie nii-öelda meedia võimendama, seda hakkab nii-öelda seda teadvus võimendama. Inimesed tahaksid stabiilsust põhimõtteliselt. Kõik, mis stabiilsust rikub, on ebameeldiv ja siis hakatakse võimendama just neid negatiivseid näiteid, kus on mingi isiklik kaklus, kus need, ütleme, ühe väikevalla ettevõtjate ja ametnike ühisettevõtmine alates lumekoristust ja lõpetas koolipidamisega, nii kohustuste kui võitude mõttes, järsku satub suures uues vallas hoopis uude olukorda, enam ei saa, tuleb hakata hangetel osamale, ma ei jumal tea, mida veel tegema. Loomulikult pinged, eks ole, ja siis me loeme sellest. Või vastupidi. Nii et mingis juba on ka vabatahtlike ühinemiste puhul märgatud, et teatud nii-öelda suuremate tõmbekeskuste seltskond kipub natukene domineerima, siis natuke teiste distantsil rohkem olevate piirkondade seltskonna üle ja nii edasi. See kõik on meil alles ees. Aga midagi hullu, me peame midagi tegema, sest kogu selle asja taga on üks arusaam. Ma tahan, et see kõik ikka kõlama jääks. Riik tegelikult on sattunud demograafilisse pöörisesse. Vana elulaad, kus oli 20% elanikkonda, oli nõukogude ajal, oli maal elas, nüüd on kaks, eks ole, klassikalises mõttes põllumajandusliku tootmisega seotuna, siis see on läinud pöördumatult. Ehk siis me peame selle uue olukorraga kohanema ja me peame selleks midagi üle teha, peame muutma need paika loksunud mängureegleid ja see on see asi, millest tuleb raudselt panna täie rauaga edasi. Ma väga loodan, et läheneb valimiste periood. Nüüd müts maha koalitsiooni ees, et nad ei kartnud seekord ja läksid sellega edasi
ja isegi väga jõuliselt ja julgelt. Isegi. Kõigi nad saavad juba ja. Väga kõvasti mööda päid. Aga järgmised ja. Tulevad ju valimised kohe selga ja me oleme rääkinud, et kõik eelmised, ütleme niimoodi, 7. katsest 4 katset läksid tegelikult nahka, valimiste nahka. Olid mingid valimised, mis loeti hääli kellegi, loeti kellegi hääli. Ja muuses isegi presidentvalimised olid olus, sest seal oli see kohalike omavalitsuste hääled, eks ole. Ja sellepärast nad lihtsalt lõigati läbi ja küll jõuab, küll jõuab. Et seda enam ei oleks. Et see on nagu selles mõttes hästi huvitav, et 2-3 järgneva aasta jooksul pannakse tegelikult organisatsioonikultuur avalikus halduses paika. Kui see jääb, eks ole, vanadesse mallidesse, siis on sellest äärmiselt kahju. Nii et sellest kontekstist me peame aru saama, et need, kes nüüd tulevad võimule, neil on väga suur vastutus ja teine on see, et kas neil on julgust teha asju uuesti, teistmoodi ja vaadata, mis ka maailmas toimub ja vaata, kuidas oleks mõistlik korraldada kohaliku elu ja millised on siis need proportsioonid, et tasakaalustada keskvõimu. Ja siin on, eks ole, väga suur roll ju ka omavalitsusliitude enda katusorganisatsioonidel. Me oleme sinuga kuulnud mitu aega, et linnade liit ja maaomavalitsusliit võiks olla leivad ühes kapis. Ja. No lõpuks vist järgmise aasta veebruaris see asi juhtub. Et tekitada ka selline väga selge esindus, kes räägib riigiga läbi, keskvalitsusega läbi, eks ole. Et see on ka teema, mis vajab edaspidi arutelu, aga see hetk, et midagi tõsist võiks juhtuda, on vähemalt potentsiaali mõttes olemas ja ma väga loodan, et tõepoolest, eks ole, et sellised üksikud halvad näited, mida alati võib leida, alati. Ei vii kuhugi sellest pöördumatus protsessist tagasi. Aga ma küsin nüüd teie, kes te olete ka selle seadusandliku poolega väga hästi kursis ja teate, mis on selle nõrkused ja mis on selle tugevused. Mida oleks vaja täna riigitasandil, siis riigikogu tasandil, milliseid otsuseid, noh, nimetame kaks kõige olulisemat selleks, et nüüd see paisuks või ütleme pääseks selle kivi tagant välja, sellepärast, et ma kujutan ette, et nendes uutes ühinenud valdades, need inimesed, kes sinna valitakse, nad mõtlevad, et noh, kui tore, eks ole, aga mida me siis nüüd ikkagi teeme ja millised on need meie raamid, sest noh, tõsi ta on, kordame veel üks kord üle, oli riigikohtu otsus, et peab seadusandlikul tasandil selgelt piiritlema riigi ja kohalike omavalitsuste õigused, kohustused ja nii edasi. No mis sa küsid, see ongi üks vastus, juba no, üks vastus küsimusele. See on esialgu täitke kõigepealt riigikohtu otsus ja mis võiks siis see teine olla? Rahastamise põhimõtete ümber vaatamine sellele vastavaks, autonoomia astme tõstmine. Siin mõni aeg tagasi teadlaste seltskond tegi siin paar aastat tagasi tegi terve rea ettepanek, neil mingi 14 või 15 palju teil seal oli, eks ole neid, aga tegelikult lõppkokkuvõttes nad kõik taanduvad selle samal asjal. Mängureeglid paika, rahastusreeglid paika, ettevõtlus, nüüd ma tahaks ikka seda öelda, ettevõtlus tuua ka mängu teisel viisil, kui täna on, sest kohalikul omavalitsusel täna ei ole tegelikult seadusmõttes, funksionaalsmõttes ettevõtlus mitte mingit puutumust. Ja see ainult võimendab seda ettevõtluse kontsentreerumist üksikutesse majandustõmbe piirkondadesse, mis Eestis on neid väga vähe järele jäänud sisuliselt. Ja see on nüüd see koht, kus tuleb teha muudatust ära ja need on seadusega vajalikud muudatust. See ei ole võimalik kohalik omavalitsuse tasandil lahendada. Need on kõik eranditult regulatiivsed mängureeglid, mida pannakse paika seadusega. Ja see on poliitikute töö, et kui seda kolmandaks tuua, siis ma ikkagi tuleks selle regionaalse juurde. See regionaalsed tasandid, noh, mida küll on ülesannete puhul, eks ole ütlesid, aga selle jaotuse läbi rääkimine. Ja paindlike mudelite võimaldamine regionaalse koostöö jaoks, mitte nüüd ühe ja jäiga mudeli paika panek. Ja mina oleks ka nagu seda meelt, et vaata, et maailm on läinud tegelikult väga mitmekesiseks ja ka kui me vaatame omavalitsuste võimekust ja potentsiaali seda võimekust, eks ole üldse kasutada, siis arengutasemete erinevused on Eestis ka väga suured. Ja nüüd, eks ole öelda, et me teeme jälle ühe malli, ei ole minu mõelest põhjendatud. Mis tähendab seda, et me peame rohkem usaldama omavalitsusi, kui ka riik, eks ole, selleks raha annab, siis me eeldame ikkagi seda, et nad ei ole sulid, nii nagu paljudel juhtudel arvatakse. Mina seda ütlen, et ei, seal on väga mõistlik inimesi ja on ka edaspidi rohkem, rohkem inimesi mõistlike, aga nad peavad saama, eks ole, otsustada ise. Sealt tuleb vastutus. Eks see vastutuse alla andmine ja need, eks ole, ka väiksed seadusandlikud aktid, mis seda määratlevad, tuleb korda ajada. Oma valitsemine on endaga toimetuleku korraldamine ja selle sobitumine avaliku valitsemise süsteemiga.
võib ka nii defineerida ja seda võimalust ei tule mitte ära võtta, nagu siiani on vaikselt toimunud ühel või teisel viisil erinevatel põhjustel, vaid hoopiski juurde anda. Ja selleks on teatud uus nii-öelda hingamine ka tekkinud, sest see kogukondlikkusel on ka mingi uus hingamine tekkinud. Mõni aeg tagasi see kogukondlikkus oli väga siukene, kuidas nüüd öelda, traditsionalistlik, väga kinni veel selles vanas elanikkonna ja majandus kunagises majandustootmisstruktuuris. Tänaseks on hakanud seal ka muudatus tekkima, aga need ei ole kerged tulema. Ja see, mis ma rõhutan ja mida tegelikult Rivo ka ütles, see paindlikkus, see on väga oluline. No ma ütlen väga ausalt, ma olen seda korduvalt rääkinud avalikult ja ei varja seda. Tallinnat tuleb selles mõttes, noh, laias laastus diskrimineerida, mitte diskrimineerimise mõttes, vaid võtta Tallinnat eraldi nähtusena, suur Tallinnat isegi täpsemalt tõttes, ja ülejäänud riiki reaalselt teissuguse nähtusena ja anda paindlike võimaluse selle teissugusele nähtusele toimetulekuks regionaalsete ühisuvide korraldamiseks. Sellepärast ja sinna rohkem ka panustada, sinna ka investeerida, infrasse investeerida, näiteks ettevõtluse toetusskeemides investeerida, hästi ebapopulaarne teema ajutistesse maksusoodustusse, mis on üks regionaalpoliitika nii-öelda ettevõtluse seostamise võtteid läbi ajaloo igal pool olnud ja nii edasi. Sellega tuleb tegeleda, aga Tallinnat tuleks käsitleda eraldi, sest meil midagi ole teha. Me oleme vaikimise sellest mööda läinud ütlemisse välja. Üks põhjuseid, miks tegelikult on olnud kohaliku omavalitsuse mängureeglistikus selline jäikus ja tsentraliseerimine ja mõnetiga vastandumine olnud, see on alateadlik vastandumine Tallinnale ja Toompe vahel, Allinna ja Toompe vahel. Ja seal on olnud poliitilised põhjused, seal ei ole olnud sisulised põhjused. Ega Tallinna majanduspoliitilist arengut või majandusökonoomilist arengut, eks ole sellist geograafilis-ökonoomilist perspektiivi, see väga palju kõigutada ikkagi ei suuda. Natuke takistada, aga mitte trendi kõigutada. Küll aga see kogu ülejäänud riigile on kahjulik olnud. Ja nüüd tuleb sellest välja saada, aga selleks üks viis on vaadata asju jaos. Ma toon siin ühe näite, tegelikult Põhjamaades on üks niisugune näide olemas, see on Oslo, Norra kuningriigis, kes on samaaegselt selle valla funktsioonis, ta on selles lääni funktsioonis ja veel ühes tasandi funktsioonis, ühesõnaga ta on kõige suurem ja talle on siis ka antud küll teatud mõttes ka rohkem õigusi, aga ka oluliselt rohkem kohustusi. Ja praegu paistab, et norralased on selle süsteemiga nõus. Oslo, hästi, siis sa oled see ja sa oled see ja sa oled see. Ütle, kui palju üle üldse selle haldusreformi käigus ikkagi mainiti seda Tallinna probleemi? No, või me ei tegelenud sellega? Kaks teemat on olnud üleval, et kas eraldi pealinna seadus või mitte, eks ole? Ja see on ka vana lugu, see oli juba 90-aastases teema, isegi projektid kirjutatud. Ämmasta on kõik, mida me täna räägime, eks ole. Neil on kõik juured ulatuvad sinna 25 aastat tagasi Valdo Pandi saada, eks ole? Ja, täpselt 92-93. Aga ta oli üleval. Ta oli üleval ja vaata, nüüd on nagu see, et ilmselt see reform praegu, nagu siin oli juttu, et on ikkagi väga palju segadust. Et küsimus on see, et kas kõik see, mis peas on ja mis on vaja teha, kas teha ühe korraga või teha teatud etappidega. Ja võibolla, eks ole, see oleks oluline teema järgmises etapis lahendada. Aga ma olen Raivoga igati nõus, et kui me teeme ka analüüse, siis kõigepealt võtta Tallinn välja ja siis hakka vaatama, see siis toimub. Sest muidu ei ole võrreldav üldse. Kõik on teistmoodi. Täiesti reeglid erinevad. Isegi Tartu veel kõlbab analüüside teistega võrrelda, alutagusega võrrelda kuidagi pidi. Tallinn mitte kunagi, eks? Ja kui sa vaatad seda, et Harjumaa annab, eks ole üle 60% Eesti sisemajanduse kogutoodangust, siin on üle 44% Eesti elanikest. No siis on ju põhjus seda tunnistada. Aga nüüd kas eraldi seadusega, no selle üle võib arutada, sest siin on ka, eks ole, väga erinevad poolt ja vastu arvamused. Jah, aga ükskõik mis viisil formiliselt seda teha, kui tähtis ole, et see põhimõtte võetakse omaks, et tuleb vaadata eraldi mängureeglid. Ühed mängureeglid, suur Tallinna, tegelikult Tallinn pluss rõngas, eks ole, suur Tallinna, Tallinna suur agglomeratsioon ja ülejäänud Eesti, sest majandus ja päriselu, sotsiaalelu, inimeste isiklikelu, hariduselu, mida iganes, on selle vahe juba sisse teinud. Ja seda tagasi päriselt enam ei keri, tuleb hoida ära, et ta edasi kontsentreeruks. Ja päris viimasele küsimusena selle saate lõpus ma loodan, et me kohtume teiega siis, kui valimised on toimunud ja vaatame, mis siis edasi saab. Ekspertarvamused on siis veelgi rohkem teretulnud, aga on ka täna. Ütelge, kui kaua võtab aega inimestel valdades, kes täna kirjutavad teinekord oma ühinemisvalla lehtedes, olen näinud, viimane selle ja selle valla vanem,
nüüd kaob see nimetus üleüldse ajaloo annaalidesse. No, oleme ausad, kohanimed ei kao, kohanimed jäävad, aga no, vallad ilmselt ja mõned tõesti kaovad igaveseks haldus territoriaalsetelt kaartidelt. Kui kaua see võiks aega võtta? Et noh, minu jaoks tuttavam Põhja-Sakala maakond hakkaks tundma, et me oleme nüüd põhja-sakalased, aga ei ole enam Kõo valla elanikud, Võhma linna elanikud, kõnelemata Suure Jaanist, mis nagu nii on juba teinud mitu ühinemist läbi ja nüüd on uus ühinemine. See on emotsionaalne tasand. Esimese Eesti Vabariigi ajal valdade arv langes ligi 3 korda, 2,5 midagi korda. See juba on ju korra juhtunud. On. Tolastes tingimutes see nii-öelda tunnetuslik pool, millest sa praegu rääkisid, oli ju palju veel tugevam. Ja palju noh, tehnilistel põhjustel, kui soovite, siis olid kindlam, eks ole, ja väga kompaktsem. Ei olnud nii palju liikumist. Ja, eks ole. Ja see ka toimus. Ja juhtub midagi hullu, läks hoopis päris hästi, aga kahjuks katkes tee. Nüüd me oleme samas olukorra juures ainult uutes võimalustes, tehnilistes võimalustes, mis tegelikult ma arvan, et on üks kuni viie aasta teema. Ütleme, laias laastus 2 volituste perioodi jooksul on see asi loksub paika, ei ole küsimus ka mitte. Et vaadates varasemat kogemust, siis ütleks ka niimoodi, et, noh, et 2 valimisperioodi minimaalselt. Küll aga, eks ole, mis on veel siin oluline märkida, ju tegelikult ka osa külanimesid muudetakse. Yeah. Ja osa on korduvad. Ja need, eks ole, et ühes omavalitsuses ei võilla 2 sama nimega küla, Saarema. Kõige suurem muutuste arv, eks ole, külades. Ehk siis see tähendab seda, et kui sa ümbriku, ma ei tea, kas veel kirja saatakse, aga kuskil võibolla ikka aegalt kiri tuleb, siis sa järsku näed, et vau, mul on ka, eks ole, teine külanimi nüüd. Aga praktilises elus ma arvan, et see väga rolli ei mängi sellepärast, et kui me vaatame teenuste saamist, me ei ju ei jälgi, et kas nüüd me sõitsime üle valla või linna piiri. Et see on pigem, eks ole selline kogukondlikuse teema, selle tunnetamine, mis on minu identiteet. Just, ja uuringud ikka näitavad seda, et kõige suurem identiteet on minu koduga. Pane oma kodule, talule üks hää nimi, mis on juba vanasti olnud ja ta hoiad seda alles, eks ole. Ja siis see järgmine tasand on see, et noh, kellega me siis identifitseerume, eks ole. Kas me oleme mulgid või me oleme, eks ole. Aga mis on ka paradoksaalne see, et Tõrva omavalitsuse, Tõrva valla, tulevase Tõrva valla puhul oli ju väga huvitav teema, kas on Lõuna mulgi vald. Ja siis, eks ole, paljud ütles, et mina ei ole küll mulk. Ja volikogud olid osa juba hääletanud, et panna mulgi nimi, eks ole, nimesse sisse, uue valla nimesse. Ja lõppes sellega, et see võeti välja. Sest osa ütles, et ei, ma tulin siia, aga ma ei tunne ajas kuidagi mulgina. Nii et ka see identiteedi teema, eks ole, on vaja ümber defineerida nii nagu kogukond. Aga see oleneb muuses ka kogukonna liidritest väga palju. Ja nendest samadest inimesteks, kes tegelikult sinna valla etteotsa satuvad. Ja ma arvan, et väga oluline oleks tõmmata nüüd see koht ka vahele, et poliitiline pool, see kõik see, mis on ebameeldav selles poliitikas, et see jääks nagu natukene kõrvale ja inimest tegeleks just selle identiteediga rohkem, oleks koostöö altimad. Ja selleks oleks vaja tõmmata praktiline juhtimine sellest volikogu jatskarist nagu eemale, mille puhul ausalt öeldes ma näeksin professionaliseerimise tendentsi. Seda on enne ka olnud. Siin on ju olnud, eks ole, on palgatud vallavanemateks inimesi, kes on kogemustek, kes ei ole seotud poliitilise jaotuskin edasi. Aga loodame, et see professionaliseerimine igapäevas tegevus ja siis see väga koostööaldis poliitiline tegevus suuremates kooslustes on see retsept 2 koosseisu jooksul loodetavasti toob kaasa uue identiteedi. Plus see, et tegelikult on antud ka teatud näpunäited, kuidas juhtimise detsentraliseerimist võiks ka omavalitsuses teha. Ja see veel juurde. Nii, head vaatajad, ma arvan, et tänane saade ja ekspertide arvamus sellest, mis haldusreformi ümber sees ja taga on siiamani toimunud, peaks andma teile mõnevõrra lisamõtlemisainet siis, kui te lähete kohalike omavalitsuste valimistel oma häält andma või teete seda elektroonilisel teel. See on tegelikult ükskõik. Tähtis on see, et me mõtleme kaasa. Järgmises kabinetisaates nädalaja pärast me räägime vastutava ministri Jaak Aabiga nendel samadel teemadel ja kui valimised on läbi, siis loodan teid, härrased, uuesti siia kutsuda ja räägime, kuidas siis läks ja kuidas paistab nüüd jälle see uus tulevik. Suur aitäh teile ja kohtumiseni!
Thank you.